Pulang norno koyo, o video no paithak jora nini hamjang borok no muitu khai khnana bagai. Himdike khna nyala siwan o video no. O sungsaro angno no simuno sanu. Tumung no gana o phainani rekhe hamjang nai angno no. Yang masingo simiya, ayang masingo ba hamjang nai angno no. Mokolni bwskango hamiyangai mano. Haibano bkhawaya. Bkhano sungo nung sabuna hamjakhanai. Apro ang sao nini mungno simino. O sangsara je tongtok sathok tongmani rnago siwangno no. Ani kaisano wangchukmani nung ano pogoita thangdi markhena hamjago angno no. Nini mukhangni moni mungno hamjago ang markheno. Nung sani langmani poho langma munangja kreikheno. Nini yakno romai sanamo sungo ang. Nono karai tai ani kebo kरै tai hamjangnai thia sakno bkhao khati tonija nini bagai simino kopulung hamjangma nungkhe ani angkhe nini nungkhe ani bagai simino nini muni mungbai kobor khairo nungano nini muni mano nai tongkhe kmai thangano angle sukna hawo ani bkhao angle nini bagai kobang mano wansukja angle mano musungu nini pai play hamjangma khum nangjago salno sarik nangjago siarino tai angle nangjago nono bkhale rekhano no kaham ke ti sawi tondi nungno naituki angle keboni bkhano nini bkhano mana na hnai romi angle keboni yakno nini yakno romna hnai himi angle kebo bai nung bai himna hnai angle hamjage kebono nono hamjago hnai no kebono bukhungni hamjangma ta redi bkhani hamjangma no tamo honke bukhungni hamjangma salsa kmai thango phiya bkhani hamjangma kono dino kmaya hamjangma belaino kutu hamjangma klaya ke sawi maya hamjangma belaino kutu tai hamjangma klaya ke langma kono wansuk maya nung okoklobno je delino wansugu haibana srimaya nung omang pilino je wansugu haibano omang pilini mari reimaya nung o hamjangmano je delino sano haibano maya langma kono dinota bathagdi phiya bkha asum bathago hamjangma borokni bagai ani kebo kरै nono karai ani langma kono imang kरै nono karai ani mokol kolnoi kebono naitugya nono karai ang kono phara wansuk maya nono karai ang kono phara srimaya nini mungno karai ang kono phara bujina naya nono karai salburumno kaham tongdi hamjangmano muitu narokdi salo monei tongdi horokki kobangmano imang nukdi a imango anobo tondi o langmao bebangno mankha haifano maya keboni bkha saimaya ani langmao sabo ongnai ani logi song tumungno nung tongthokoi hini wansuke phirok phadi tabo phana hamjako agini haki angnono nini tongthokni bagai tumungno nono pognani nango hotke anggo shu nono pognani aw nor okok thani khanatok jakhnani kha khlayo tumungno khanatok jagai tongo hotke norong dakho haikebo nongni kising semolni bagai please kaisa lagri ready tai buskangni video naine bagai tiyar tongdi hambai